Ngitung saweran lho. Ngitung saweran guys, receh enggak apa-apa. Yang penting berkah, berkah guys. Jadi aku mau. Lah, enggak apa-apa. Pergi dong, terus bon. Selamat. Kalau bon besok mau jadi. Besok aku mau sama dia. Awan nih. Mami. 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 Mami
Siap Mami. Mami. Mami ngomong ini. Satu sekat lima ya? Satu sekat lima ya? Satu sekat lima. Om Segan, mau ini kok sama lagi ini? Iki. Segan. Ini dia.